Morisien, zot bizin konpran ki ler e grav. Zordi, kan nou trouv Misie Phokeer, ki vinn anpes sa Xavier Duval poz so supplementary question, li vinn donn seri sinn rezon ki sa zafer la inn deroule. Sherry Singh inn vinn denons bann fe, e Pravind Jugnauth pa pou kapav nie li. Donk, zordi kan nou trouve, mo pa dir selman se enn viol a la demokrasi, nou trouve se enn ot traizon konfirme. Parski, an fezan sa aksion ki Phokeer inn fer, li vinn konfirme ankor enn fwa ki Sherry Singh ena rezon dan so bann dir e dan so bann denonsiasion. Zordi, se enn premier, nou trouv enn bann depite de Lasanble Nasional ki finn et nem, zot pa'nn donn letan, ena bann depite pe dir ki Speaker finn donn lord pou koup leson. Ki ou panse lor sa? Non, li vinn konfirme ankor, kouma mo dir ou, ki se enn zafer ki bannla ti fini gagn ransegnman, ki pou arive kan zot gagn sa premie kestion avek Misie Balala. Zot fini kone ki ena substance dan seki pe vini deryer, ki vedir zot fer tou pou pa gagn bann kestion adisionel pou vinn eklersi dimoun lor sa de dat la, lor le 14 avek le 15 avril 2022, kot inn gagn kominikasion, inn gagn instriksion pou met bann third party lor rezo telekom. Selon ou linformasion, ki ler lapel di Premie Minis inn Sete a 10h18 le 15. 10h18. Le 15 avril. Biensir, nou finn tann tout le revelasion de Sherry Singh. A se stad kot nou arive, ena dimoun dir ce sont des allégations, il n'y a rien de prouvé. Nou trouve ou pe pran parti kelkepar, ou krwar ki sa bann alegasion la pou li fonde. Ki fer ou konvinki ki sa bann alegasion la li fonde? Non, mwa mo konvinki parski sinon mwa, mo pa ti pou vinn dir li. Mo pa pou vinn dir li enn zafer ki pa fonde. Me dezieman, kan mo get reaksion de Pravind Jugnauth, ki li vinn dir, Sherry Singh, al lapolis. Seki Morisien bizin konpran ladan. Be eski lapolis pou al anket lor enn deli ki pa ankor fer? Parski Pravind Jugnauth konn sa move la bien. Savedir, mo explik zot bien. Kan mo'nn gagn linstriksion, mo pa ankor met li an pratik, savedir pa ankor ena deli e pa ankor ena prezidis. Pou ki enn zafer pran lakour, fode ena enn deli e fode ena enn prezidis. Me dan se ka la, zot kone ki sa pou tonbe, parski pena okenn deli, pena okenn prezidis. Parski mo ena leswa, kan mo gagn instriksion. Swa mo aksepte, swa mo refize. Si mo aksepte, ki vedir ti pou ena enn prezidis e ti pou ena enn aksion ki'nn komet. La, li vinn enn deli. Me kan mo'nn refize, se leswa personel kouma Sherry Singh inn fer. Li'nn refize pou akoz sa deli la e pou akoz sa prezidis la, lepep morisien, e pa imazine, pa zis lepep morisien, se enn trik internasional, ena bann diplomat ki pou rant ladan, ena bann om dafer, ena bann labank. Seki nou bizin imazine, se laproteksion de lafami. Lafami morisienn, zot bann done. Se laproteksion de lasekirite nasional. Se proteksion ou zanfan ki Pravind Jugnauth pe met an ze. Se proteksion ou pei ki Pravind Jugnauth pe met an ze. Se proteksion tou enn rezo ekonomik ki Pravind Jugnauth pe met an ze. What is the next step pou ou mintnan? Non, antan ki aktivis sosial. Antan ki aktivis, next step, se ki deza, tanto mo pou al lor radio, mo pou al dir seki ena pou dir ankor. Mo pou kontign denonse, parski a enn moman done, seki dimoun la bizin konpran, enough is enough. Parski moman done, kot nou pou pran, me tou enn kestion, parski, get sa, tou zafer demann preparasion. Pena zafer ki nou fer diper, kouma dir, sur koudtet, non. Bruno Lorette zame mor sur koudtet, li. Tou zafer demann preparasion, reflesi, parski tou mo aksion ki mo'nn fer zordi, inn port so fri. Tou bann aksion ki mo'nn fer, inn trouve. Dayer, depi lane dernier, mo ti met enn bann post, mo pa kone si zot ankor rapel, konsernan, kouma nou pe dir, le rezo Echelon. Be mo ti'nn fini dir zot ki pou arive. Me se pa enn bis, me mo ti dir, enn bis repetita, tailor-made à la mauricienne, me se seki nou trouve zordi. E mo pou pous zafer la pli lwin. Fode pa nou aret lor sa aksion la. Nou bizin konpran ki zot inn fer e ki zot inn kapav inn fer dan lepase. Kan mo rant lor done informatik, done internet, ki zot pe rod fer, kre enn AI. Ki vedir mo fer lintelizans artifisiel, mo met bann algoritm, mo kas enn poz kot mwa, mo les ordinater travay tou, mo kapav gagn eleksion par sa, mo inflians bann voter, mo inflians tou dimoun. E sa, se ver sa direksion ki bann la pe ale. Kestion ki bizin poze, eski inn servi algoritm dan dernie eleksion, dan bann computer room? Lor la ki nou pe bizin ale. Parski kan nou pe get tou seki pe arive la, se enn preparasion pou eleksion ki pe vini. Ki vedir pou kontrol bann vot, pou kontrol bann dimoun ki pou al vote, e mem si ou pa vote, posibleman ou kapav vote, parski bann algoritm kapav vot pou ou.